Il était une fois un homme à la barbe bleue. Bleu. Bleu! Oh! Un homme joli. Très joli. Magnifique. Je suis un homme. Un prince. Je suis un prince. Je suis la barbe bleue. J'ai une très bonne nouvelle à vous apprendre, ma voisine. Je veux votre fille au mariage, celle qui est jolie. J'ai 2 filles, monseigneur, toutes 2 très jolies. Alors, je les veux toutes 2. Monseigneur sait bien qu'on ne peut avoir 2 épouses. J'en ai déjà eu 6. Vous les avez eues l'une après l'autre, monseigneur, pas les 6 en même temps, pas 4 en même temps, pas 3, pas même 2. L'une après la mort de l'autre, monseigneur. N'importe que celle de vos 2 filles qui me veut vienne à l'église avec moi. Aucune ne vous veut. Ne suis-je pas assez riche? Que si, mais... Ne suis-je pas assez noble? Ah, que si, mais... N'ai-je pas de nombreux châteaux, des hélicoptères, de la vaisselle d'or et de vermeil, 3 Ferrari, une noire, une rouge et une argent? Que si. Mais votre barbe bleue vous rend laid et terrible. Mes filles s'enfuient de mon joug. Je ne sais, mais ne suis-je pas assez riche, assez noble pour qu'elle oublie ma barbe? Il faudrait un grand labeur, monseigneur. Amenez-moi la plus jeune. C'est la plus peureuse. Sa peur ne me fait pas peur. Sa peur est un délice. Amenez-la moi pieds-poings-liés s'il le faut. Je saurai lui faire oublier ma barbe bleue. Qu'elle devienne ma femme. Je cours la chercher. Je veux pas. Je veux pas. Voici ma plus jeune fille, monseigneur. Non. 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 Elle a fort peur de moi. Elle a fort peur de vous. Laissez-nous, ma voisine. Ne craignez rien pour votre fille. N'oubliez pas que je suis riche, que je suis noble, que je tombe de châteaux, de vaisselle de vermeil, de Ferrari, que je pourrais mettre son poids d'or dans une balance, et plus encore. Approche, mon enfant. Non, je veux pas. Vous me craignez d'entendre. La plus jeune baisse la tête en silence. Suis-je si repoussant? La plus jeune lève son voile. Elle est très jeune et toute blanche. Votre mère a raison. Vous êtes des 2 sœurs, la plus belle. Il s'approche d'elle. Elle recule de lui. Pourquoi vous reculez de moi? Il s'approche d'elle. Elle recule de lui.
Est-ce ma richesse que vous effraie? Elle est non de la tête. Est-ce ma noblesse? Elle est non de la tête. Est-ce ma barbe qui vous effraie? Parlez. C'est... votre beauté? Qu'avez-vous dit? Vous êtes si beau. Depuis l'enfance, je me languis de vous. Et ma tête toute poilue, ma tête de fauve, la trouvez-vous belle aussi? Oui. Non. Oui. Cessez de vous moquer, ou je vous fesse jusqu'au sang, comme l'enfant que vous êtes. Cessez ou je vous tue. La plus jeune s'approche de lui. Sa tête de lion, dont ses petites mains d'enfant, ses petites mains de vierge, et pose délicatement un baiser sur les lèvres de la barbe bleue. Depuis l'aube de ma vie, je ne songe qu'à ces baisers. Depuis l'aube de ma vie, je vous veux pour époux. Mon Dieu. Je vois qu'il est vrai. Mon cœur cesse de battre. Mon cœur se brise. Je meurs. Non, il n'est pas mort. Il est tombé dans les vapes de surprise. La terrible barbe bleue est vaincue par une vierge aux doigts d'enfant. Elle pourrait faire tout ce qu'elle désire, mais elle ne songe qu'à faire tout ce qu'il désire. Elle est amoureuse. La barbe bleue a eu 6 épouses. Aucune
Demoiselle petite, nommée la plus jeune à son baptême, ici présente. Dites-moi si vous l'acceptez. Oui. La plus jeune, acceptez-vous de prendre pour époux la barbe bleue ici présente, quels qu'en soient les inconvénients, les tristesses que vous pourrez subir, les douleurs que vous pourrez connaître, les gâteaux que vous ne mangerez pas, les bicyclettes dont vous serez privés pour plus de sûreté, les sous que vous devrez payer jusqu'à la dernière goutte de boudin qui vous est définitivement défendu. Les barons à vos fenêtres et toutes les joies que vous connaîtrez forcément, malgré tout, avec Ferrari et Pierrerie, nougat et au chocolat. Dites-moi si vous l'acceptez. Oui. Êtes-vous sûr? Oui, Je vous déclare unis par le lien sacré du mariage, et ce jusqu'à ce que la mort s'en suive. Mieux que ça. Mieux que ça. Voilà. C'est très bien. J'ai dit, c'est très bien. C'est comme ça quand même. Vous allez pas rester comme ça avec vos corps qui se touchent. Avec vos langues qui se touchent. Avec vos dents qui se touchent. J'ai fait mal. N'écoutez pas ce prêtre méchant. De moi, vous ne serez jamais triste. hélas, Pourquoi, hélas? je ne sais pas pourquoi. Allons, parlez à votre époux en confiance. Pourquoi avez-vous dit hélas? Je ne sais pas pourquoi j'ai dit hélas. Parce que nous sommes mariés. Oh non, Parce que vous m'écraignez. oh non, je ne vous crains plus. Parce que vous n'aimez pas votre robe de cérémonie. Oh non, j'aime beaucoup ma robe de cérémonie. Parce que vous avez chaud. Oh non, je n'ai pas chaud devant vos yeux de glace. Parce que vous avez froid. Oh non, je n'ai pas froid si près de vous. Parce que nous
nous allons nous coucher ensemble. Non, je veux me coucher contre vous. Parlez, parlez. Vous devez dire à votre mari vos secrets. Pourquoi vous murmurez, hélas? J'ai murmuré, hélas, prince, quand vous avez dit que de vous, je ne serai jamais triste. En effet, de moi, vous ne serez jamais triste. Je vous aime tant. Que de vous, j'aimerais tant être triste. Allons doucement nous coucher, ma bien-aimée. Oh oui, allons nous coucher dans la Ferrari argentée.
Avez-vous dormi? Oui, mon époux. Avez-vous rêvé? De vous, j'ai rêvé. Que rêvez-vous de moi? De votre barbe bleue. Vous dégoûtait-elle? Je ne veux pas répondre. Réponds. Je ne puis. Te dégoûtait-elle? Oui, mais je l'aimais d'autant plus. Oui. Finis ton chocolat. Lève-toi. Écoute. Je dois partir au voyage. Longtemps? Pas longtemps. 6 semaines au moins. C'est très longtemps. Fais venir tes belles amies et joue à cache-cache avec elles. Joue au train électrique avec tes frères. Fais du bateau sur le lac, de la plongée. Baigne-toi toute nue. Danse toute la nuit. Fume la moquette. Bois du champagne. Mange toute la confiture, tous les chocolats, tous les saucissons, tous les oursins et tous les gigots. Prends des bains de lait. Enduis-toi le corps de miel et fais-le. La paix par tes chats. Use de mon palais. Il est le tien. Tu as compris. Juste de votre palais? Il est le mien? Ne partez pas! Tais-toi. Voici 3 clés pour toi. La première ouvre toutes les pierreries. Elles sont pour toi. Qu'elles sont jolies, les pierreries! Oh, mon époux, merci, merci! Mais vous êtes plus que toutes les pierreries? La seconde ouvre tout l'or du monde. Il est pour toi. Oh, qu'il est doré, l'or du monde! Oh, merci, merci, mon époux. Mais vous êtes plus que tout l'or du monde. Voici la troisième. Elle ouvre tout ce que tu peux manger ou boire. Ah! Oh! Vous êtes ce que je veux manger. Jusqu'à m'étouffer. Tes réponses sont douces, comme tes gestes, mon épouse minuscule. Ma barbe te dégoûte-t-elle seulement un rêve? Elle me dégoûte, en vrai, aussi. Oui. Oui. Embrasse ma main. Oh, quelle est cette petite clé d'or dans le creux de votre main? C'est toute petite clé d'or. Oh, qu'elle est jolie! Cette minuscule clé d'or! Vous ne m'en avez rien dit? J'oubliais la minuscule clé d'or. Elle est si minuscule. Veux-tu vraiment savoir ce qu'elle est? Ah oui, mon Seigneur. Je vois qu'elle est petite, comme moi, dorée comme une étoile, jolie comme votre ongle. À quoi sert-elle? Laissons là cette clé, je la porte avec moi. Monseigneur, dites-moi, est-ce une clé des songes que vous voulez emporter? Non, Est-ce une clé de sol pour chanter notre amour? non, non, Est-ce un rossignol pour voler notre cœur? non.
Est-ce un passe-partout pour traverser les murailles? Tais-toi, petite folle. Tu ne sais de quoi tu parles. Je l'emporte avec moi. Non! Je l'emporte loin de tes doigts. Oh non! Tu l'auras voulu. Je te l'ai confié. Cette petite clé est la clé de la lourde porte de chêne de ma bibliothèque. Au bout de la grande galerie, à haut de l'escalier, au fond du palais. Tu peux aller partout, ouvrir toutes les portes, tout plier, tout éclairer, jusqu'au cœur sombre des coffres-forts, mais pour ce qui est de ma bibliothèque, je te défends absolument tout près. Je te le défends, entendu, et de telle sorte que, si t'arrives de le faire, ma colère terrible s'abattra sur toi. Je jure bien de ne pas ouvrir cette lourde porte. Jure vraiment, avec ta main tendue, crache jouet, Cracher, jurer, sous peine de mort. sous peine de mort. Tout est bien. Je puis m'en aller. Finis ton croissant. Ne partez pas! Ma main peut te dégoûter. Oui, je l'aime, d'autant plus. Oui. Adieu. Surtout n'ouvre pas. Je n'ouvrirai pas. Très bien. Je prends l'hélicoptère. Tu te contenteras des Ferrari. Vas-tu ouvrir la porte interdite?
pour tout le monde, non? Vous me voyez? Pas vrai? Vous m'entendez? Eh bien, elle ne m'entend pas, elle ne me voit pas, c'est magique. Regardez. Regardez bien. Rien du tout. Je refais parce que j'aime bien. Regardez. C'est magique. Et c'est très commode pour surveiller les enfants. Souvenez-vous-en quand vous volerez les gaufrettes, quand vous vous marierez en cachette. Votre mère invisible vous voit partout. Comme ça. Celle-là est la clé des pierreries. Je me moque des pierreries. Celle-ci est la clé de l'or. Qu'ai-je à faire d'or? Cette grosse est la clé des mangeailles. Je n'ai pas faim pour l'instant. Nous mangerons tout à l'heure. Aïe! Aïe! Où a-t-elle mal? Je meurs d'impatience d'ouvrir la lourde porte de chêne de la bibliothèque au bout de la grande galerie, en haut de l'escalier, au fond du palais. Voilà ce que je craignais. Elle n'a pas une rage de don. Je meurs d'impatience de savoir quel secret cache la lourde porte de chêne. Aïe! Elle a une rage de curiosité. Oh, le vilain défaut. Surtout pour une fille. Ma mère me l'interdirait sûrement. Qu'est-ce que je vous disais? Elle sait qu'elle n'a pas le droit. Je n'ai pas le droit. Mais tu n'as pas le droit du tout. N'oublie pas Nigaud. Sous peine de mort. Que dira mon époux? Il ne dira rien. Il t'égorgera. T'as prévenu. J'ai trop envie. Autant te faire pipi. Il faut résister à ses envies. Et tu ne fais plus pipi dans tes culottes. Longtemps. Il ne le saura pas. Il le saura. Il ne le saura pas. Il le saura. Montons. L'escalier dérobé. Oh non! Mais non, voyons! Elle prend l'escalier dérobé avec tant de précipitation qu'elle manque se rompre le cou et tomber sur les fesses. Elle arrive à la porte en chêne de la bibliothèque. Elle s'y arrête quelque temps. Elle songe à l'ordre impérieux. Elle songe qu'il peut lui arriver malheur. Elle transpire à grosses gouttes. Elle a peur. Mais la tentation est trop forte. Elle prend la petite clé dans ses petits doigts tremblants et la glisse en tremblant dans la serrure. Elle tourne une fois. Clac! Elle tourne deux fois. Clac! La porte s'ouvre en grinçant. Preuve que la barbe bleue n'est pas très bricolard. Elle entre dans le noir. J'ai pas peur. J'ai pas peur. J'ai pas peur.
Oh maman, je peux toujours la consoler. Mais pourrais-je la sauver? La Barbe Bleue est un puissant seigneur et je suis une pauvre dame de qualité. Maman, je n'ai plus du tout envie d'être curieuse. Je n'ai plus du tout envie d'être mariée. Je n'ai plus du tout envie de faire pipi. Je n'ai plus du tout envie de rien. Je veux être aveugle comme une autruche, idiote comme une poule, bêlée comme un mouton. Je veux retourner dans ma chambre d'enfant et ne plus jamais la quitter. Je jure à Dieu et à tous ses saints, j'ai peur, je les ai vus, les 6, en sang, égorgés, pendus. Je veux mourir. Tu ne vas pas tarder à mourir. Le comte de Perrault dit que ton époux rentre ce soir même. Tu dis ça? Laisse tomber. Ton époux rentre ce soir même. Il ne sera rien. C'est sûr, il a l'air si bête. Oh, mon Dieu, une tache de sang sur la clé. Essayons-la. Frotte, ma petite, frotte bien. Ah, la voilà partie. Bien. La tache de sang, elle est revenue. Frottons. Parti. Revenez. Frottons. Parti. Revenu. Le sang reste imprimé sur la clé dorée. Frottez, oui, frottez, mes petits doigts rosés. Parti, parti, revenu, revenu. Parti, parti, revenu, revenu. Frottant, oui, frottant. Fini les Ferrari, Fini les pierreries. fini les sucreries. Fini la vie, la vie, la vie. Parti, parti, revenu, revenu. Parti, parti, revenu, revenu. Frottons, oui, frottons. Et pire que tout, c'est le courroux de mon époux, de mon époux, de son époux. Il va la tuer. Il va me tuer. Il a juré. Et pire que tuer, il va penser Qu'elle mentait, que je mentais, quand elle jurait, que je jurais, qu'elle l'aimait. que je l'aimais. Courage, ma fille. Affronte ton mari, toi qui as péché par curiosité. Moi, je me tire avec mes ailes, c'est trop. La Barbe Bleue. À présent, tu l'as. Il ne te reste que tes yeux. Pleure. Pleure.
C'est bien. C'est très bien. Tiens, derrière vos pupilles, je vois une grande lueur. J'ai tant craint que vous ne reveniez pas. C'est donc ça. Bien. Derrière vos prunelles, je vois une grande haine. J'ai tant haï votre absence. C'est donc ça. Bien. Derrière votre regard, je vois un grand mensonge. J'ai tant menti à Dieu dans mes prières en lui disant que je l'aimais plus que vous. C'est donc ça. C'est bien, ma femme. Une épouse doit préférer son mari au reste de l'univers. Et il doit préférer son mari à Dieu. Oh, je vous préfère à tout. Me préférez-vous à votre curiosité? Curiosité. Mais oui, vous me préférez. Qu'est-ce que votre curiosité comparée à votre époux? Oh, rien, ce n'est rien. C'est bien, ma femme. Avez-vous su profiter du palais pendant mon absence? Oui, monseigneur. Avez-vous couvert votre peau de pierreries? Oui, monseigneur. Vos cheveux de filets d'or? Oui, monseigneur. N'avez-vous pas usé des hamburgers? Non, Du Nutella? non, Et du nougat? non, monseigneur. J'ai usé de tout, comme vous l'aviez commandé. C'est bien, ma femme. Je n'ai abusé de rien, comme vous l'aviez recommandé. Vos paroles sont douces aux oreilles d'un mari. Je suis heureux de vous retrouver pour vous serrer dans les bras de nouveau. Viens dans mes bras, ma femme petite. Avez-vous les clés que je vous ai confiées? Les voici, monseigneur. Merci, mon épouse. Range-les dans ma poche. Oui, monseigneur. Reviens dans mes bras, fort et doux pour toi seulement. Ah oui, monseigneur. Y sont-elles vraiment toutes? Quoi, monseigneur? Les clés, y sont-elles toutes? Toutes, monseigneur. C'est bien, ma femme. Voilà qui est étrange. Quoi? Je sens le trousseau bien léger dans ma poche. Manquerait-il une clé? Je ne le crois pas, monseigneur. Moi non plus, mais regardons. Tiens, elle n'est pas là. Quoi n'est pas là? La petite clé dorée, celle de ma bibliothèque. Elle n'est pas avec le trousseau. Vous l'aurez égarée? Oh non, monseigneur, impossible. Je le pense aussi. Ce serait beaucoup trop grave. Beaucoup trop grave. Vous l'aurez serré quelque part de peur de vous en servir par erreur. Oh non, monseigneur, elle n'a pas quitté le trousseau. Qu'en avez-vous fait? Fouillez bien vos poches. Épouse étourdie. Fouillez bien. Vous allez la trouver. La voici, monseigneur. La voici donc. Tant mieux. Ah, que je suis heureux. Elle est toute petite. Elle se perd facilement. Elle est toute brillante. Elle se retrouve aussi facilement qu'elle se perd. Bien. Qu'est-ce que cette tache rouge? Cette tache rouge? Cette tache rouge. Oh, ce n'est rien, rien du tout. C'est seulement mon sang.
Faut pas laisser. J'ai très peur. Je parie, comme vous, frottez, que l'air devient brillante comme de l'or, propre comme votre âme. Je frotte. J'en ai mal à la main. Fais voir. Et de rouge encore. Pour moi, Silence. Ce n'est pas à la main que tu vas avoir mal. C'est à la gorge. Scélérate. Tu as ouvert la porte interdite. Tu es entré dans le noir. Tu as vu les cadavres de mes épouses. C'est leur sang crié qui attache cette clé. Tu as voulu voir mes femmes. Tu vas les rejoindre de ses pas. Allez, il faut mourir. Tu vas cacher ton âme sur le bac. pourquoi mourir? Je vous aime. Parce que tu connais le secret. Le monde entier le connaît. Vous ne pouvez tuer le monde. Je dois te tuer. Comprends-tu? Curieuse, vénéneuse, ou je deviens fou. C'est mon sort. Il me faut boire une goutte de sang de celle qui a vu. Sinon, mon corps sera poilu, mes sangliers griffiés, mes crocs déchireront la chair des enfants. Quand j'aurai faim. Oh, quelle horreur! C'est dégoûtant! Je ne te le fais pas dire. Si je ne te tue pas, espionne, j'aurai le corps d'un tigre. L'esprit d'un ours. L'appétit d'un loup. Si tu n'avais pas regardé. J'ai regardé. Pourquoi tu regardais du fond de mon palais, là où je range mes cadavres? Le fond de mon cœur. Vous y étiez. Je t'égorge. Je suis votre épouse. Mon sang vous appartient. Je l'ai juré, souvenez-vous. J'aime de vous jusqu'à être triste de vous. Je ne te tuerai pas. Tue-moi pour te sauver des animaux. Voici ma gorge. C'est là que ta main doit frapper. Meurs, mon héritage, ma source, mon violon. Ne meurs pas. Ma biche, ma sardine. Meurs, Valcoeur, mon hélicoptère, ma Ferrari. Ne meurs pas. Tu me sauves des animaux. Meurs. Ma sœur Anne. Ne vois-tu rien? Ma sœur Anne, ne vois-tu rien? Ma sœur Anne, ne vois-tu rien? Venir.
tue, sa mort te sauve. Mais est-elle morte pour de vrai? Oui. Il n'y a aucun doute. Raide, morte, rayée des vivants. Ma pauvre enfant! Oh, que je suis triste! Eh oui, cet assassin, cet imbécile, il la serre dans ses bras. Il est bientôt de la serrer. La seule qui t'a aimé, tu l'as tuée. Je t'aimais. Que les dieux périssent de m'avoir obligé à te tuer. Les dieux ne t'ont obligé à rien. Ils ont bon dos, les dieux. C'est toi qui l'as tué, en tout cas, c'est ta main. Ah! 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 Qu'est-ce que j'ai? J'ai mal à ma tête de bête! C'est bien fait. Ah! Ah! Que se passe-t-il? Que se passe-t-il? J'ai tellement mal à ma tête de bête! J'espère que ça va durer. Tu l'as bien mérité. Ma tête de fauve me brûle. Il faut la noyer. L'éteindre. Une bassine. Mon palais pour une bassine d'eau froide. Je vais arracher le fauve et ses crocs. Je vais l'écrabouiller. Vas-y, tire. Tire dessus de toutes tes forces. Arrache sa tête d'animal. Et voilà. Tu es beaucoup plus beau en beau prince du temps passé, n'est-ce pas? Tu peux la regarder, va. C'est bien toi qui l'as tué au cutter comme à la télé. C'est très malin. Ce n'est pas moi qui l'ai tué. C'est la bête. Je souffre. Au cœur. Qu'est-ce qui fait si mal? Il tombe dans les pommes d'amour. Il tombe dans les pommes d'amour. Il tombe d'amour dans les pommes. Hurrah! Hurrah! C'est un homme. C'est un être humain. Il sait souffrir. Il sait aimer. C'est la même chose. Ce n'est pas trop tôt, il en a mis du temps. Mais c'est elle. Avec ses petits doigts d'enfonçant, c'est son amour qui l'a fait homme. Vive la jeunesse! Les enfants ne craignent rien. Cessez de rigoler, cessez de pleurer, ça va s'arranger. Tout va s'arranger comme d'habitude. Je m'adresse aux enfants, mais très chers, parce que ceux qui ne sont plus des enfants n'ont pas besoin que je leur dise. Ils savent bien qu'en amour, tout s'arrange. C'est comme dans la vie, tout s'arrange. C'est connu. Presque. Que va-t-il se passer? Que va-t-il bien pouvoir se passer? Regardons et taisons-nous.
et l'herbe qui verdoie. Un peu.